Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi le ka ri stylist na timhaka ta Xigaza Mondays hayi already hi endlini ti-videos la ka channel a hi xihundla ku Xigaza Mondays xi feyerini le eMontekrala eMontekrala eMbotikrala mi nga mi swi voni ku ho xi feyerini attendance a yi nga vangi kahle and stuffs like that laha hi nga vuya hi hlamala Xigaza Mondays xi tlhela kwini ePalms without Lekker Stylist laha hi nga mina ni nga swi view as betrayal to be honest a swi nga vangi fair however ka siku ra namuntlha of course ra ti-7 ta February fike ni scrolla ka akhawunti ya Lekker Stylist as you can see loko ni fika ni scrolla ni fika ni kuma ku heyi ku busy blind oh na sister boss da okay a hundzi kona ni fika ni kuma ku heyi ku busy blind ku busy blind hi fike hi vona Lekker Stylist a fika tsala ku good friday yi ta yima nyana a hi vambangi munhu hina hi ya ka Xigaza Mondays 1 April a ku i royal time as you can see kwalano so as you can see kwalano Lekker Stylist i ta va kha ni ta Xigaza Mondays kwini e royal time as you can see no ti-events ta le royal time ka mi swi vonile ku ti fambe kahle ngopfu na na ka yin'wana ya ti-videos ta mina ni swi suggest-ini ku maybe a nga xi vuyisa kaya Xigaza Mondays a ta ringetana kona hi ku a hi swi voni ku le ka Siyandhani a xi famba kahle Xigaza Mondays a hi xihundla guys a hi swi voni a xi famba kahle so hi ku twisisa ka mina I think attendance yi ta va better ma yi kuma na mhaka leyi so ku kombisa ku himpela page ra Xigaza Mondays ra hi Lekker Stylist hi vona kha fika posta na laha a ni kha ni swi vula kun'wana van'wana va kha va swi kaneta and stuff like that ma swi ku swilo leswi poste kwihi hey guys Xigaza Mondays i Lekker Stylist Lekker Stylist i Xigaza Mondays ko ku a ni vhele vhele vanhu vo to kaneta and stuff like that hi leyi ma ku posta yi postiweni leyi mara swi le Palms swi kwini la a swi posteteriwangi hinkwaswo wa for Lekker Stylist hi ye Xigaza Mondays like hi ya nga na like influence in terms of this mara swi kahle guys because na ntwana Heavy Man as you can see i tagiwini na yena va ta va kha va tirhisana swin'we leni so leswi vheta swa swi ri clear ku Lekker Stylist kahle kahle himpela u holove na Palms na va le Palms a nga holovanga na Brian na Heavy Man mara na yena Heavy Man laha i endle vumenemene nyana ko ku mali i mali mara i endle vumenemene laha loko yena ku va ku ri yena a famba a ri a ri yexe a tirhisa na va le Palms mara hayi a ri mali i mali so hayi ti-events ta le royal time ti fambe kahle mi nga mi swi vonile a ku tala so hopefully swi ta famba kahle ka Siyandhani heyi loko swo swi nga fambi kahle le heyi Lekker Stylist se hi fambi ya hlamba mani hi nga ze ku fambi ya hlamba lwandle once loko to ti nga fambi kahle le mara hopefully swi ta famba kahle royal time swa kala swa Xigaza Mondays hale Giyani hopefully swi ta famba kahle hi leswo. N'wana Malanchi u xavisa mukolokwani N'wana Malanchi u xavisa mukolokwani 012 Pitori Mahlanyi 012 Pitori Mahlanyi N'wana Malanchi u xavisa mukolokwani A mikulungwana u xavisa mukolokwani N'wana Malanchi xavisa mkulungwana a mkulungwana xavisa mkulungwana 012 Pitori Mahlanyi.